Kro Nihang Chingrum Amei ningkan esek pen katalon pon. Pherangke abitung atum Langpherpi ahavar along kahumri dam. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Nomati constituency kaparlo, Den Arong Boithalangso ahavar, Kaibong Kro Arong along, Kro Nihang ningkan esek pen kachingrum amei ingdeng throksi kechok arni alir alon pen katalon pon. Non ove kimi akai ahut aphutung kachinine, atirim kachinine, lapen phusar phisar kachinine, lapen adon arap kachinine, aphit ong nanglit ong asonsi nangmanbomlo. Lasonsi non ove kimi atum aphan tirim lapen phusar phisar edon arap chini nangji pu mathaponsi Kro Nihang Chingrum Amei sengponlo. Nomati constituency kaparlo, Den Arong Boithalangso Kaibong Kro Arong along Kro Nihang Chingrum Amei ingdeng throksi kechok arni alir alon pen talondun. Bangso Kro Nihang Chingrum Amei along Chandra Singh Kro pensi mei chepahemphupon. Chingrum Amei. Laso kepado alamthe, laso kaprek thang ave. Sa kuri si angbong, nokhum si angbong, non apor non ove kimi akai ahut aphutung kachichinine, lapen ke atirim kachichinine, aphusar phisar kachichinine, api ong nangli ong sa. Lasi neli pen aphrang Joysing Kro pen chenglok, alanglitum pinang an chepaduklo. Je ove kimi atum methang anokhum angbong, isi abangke atirim taram, lapen ke apurun, lapen aphusar phisar, laso kosonsi kepachechiniji ma, lapen ke hem isi labangso kachepo kachero, kosonsi labangso abang ingsaivet ingsaivet hekji ma, laso aphansi labangso Kro Nihang Chingrum Amei abangke pedopon, lapen penang abangke ingdeng throksi an nangdeng. Si la ingdeng throksi an nangkele pen ke thekdam long long lahelo. Je ningkan esek pen labangso kachingrum labangso amei dochot pen abangke ili a, pini Kro Nihang Kro atum chot kali, akurtin atum sita laso phusar phisar labangso angkun ave abangke chichinine. Lasi labangso chichi. Lasonsi Karbi aron atang ingthumponsi adap porphai nerkep along se arlipon. Lapen Kro Nihang asomar asomar atum kacharli angdeng ke-un atum aphan sita archupon. Bangso Kro Nihang Chingrum Amei ingdeng throksi kechok arni along kachetongdun aluhi aman pen Mirjeng Kro, Montu Kro, Mavi Cine Production ahemphu Lunsepi Robina Kropi, Sarmon Kro, Nomati Constituency VDC Chairman Dharam Singh Kro, lapen Borsing Kro, KASA Vice President, lapen Kaibong Kro Arong klengdun klengsarpo lapen Kro Nihang aro atum do-an chetongdunsi bangso Kro Nihang Chingrum Amei along ardi chipidun rentisi ingdeng throksi kechok arni ingsamjin pen pachunpon. Den Arong pen Rajiv Bey, Karbi Daily News. Patumi porphai isi along Langpherpi along keron ahemso ketangte tomon kethe pen hem kiru lapen me kecho adim along Langpherpi arong apherangke abitung lapen asongjapo atum pen kahumri dam. Labangso asai kedengpon along Langpherpi along rat sai klembang atum nangcherap chetodun. Laso kahumri dam along sorkar pen keron mate kipipon kedo ahemso ketangte dopiklang, parjap chot kim pen patangte bikok, inghap khirki selam le bikok, tin kang-arsi selam rong pusi hadak kedo Garo Basti lapen Tipra Basti arat atum nangthandun. Anparta kedamtang arni tomon kethe-o ajok hem kiru mate kedip atin anta oipi ponlap ajoine hadak kedo arat atum kedo kethak kasiksak thektiklo. এইটো চিকাৰী তেৰণ হয়। চিকাৰী তেৰণটো ক'ৰ মানুহ হয়? এই ডিফুৰ মানুহ হয়। বনাই দিয়া নাই, 3 বছৰ হৈ আছে। ঘৰটো এতিয়া কমপ্লিট হোৱা নাই। এইটো কালি এই ঘৰটোৱে পালোঁ, ঘৰটোও কমপ্লিট হোৱা নাই। আৰু হলদি আছে 1 কুইণ্টেলমান গৈছে আৰু চাউল 1 কুইণ্টেল। আৰু তাৰপিছতে এইফালে দাও, এইফালে বৰ্তন চৰ্তন শেষ আৰু গোটেই শেষ হৈছে আৰু কাপোৰ কানি বৰ্তন চৰ্তন পুৰা, কাপোৰ কানি বি শেষ, পুৰা চাফ, একো নাপায় আমাৰ, খালী হৈ গ'ল। এইটো কাৰণে ইমানহে মই ক'ম। আৰু ইফালে কিবা কিবা আৰু জিনিছ পত্ৰতো মই নক'ম, খালি মেইন মেইনহে কথাই কৈছে, পুৰা চাফা হৈ গৈছে। একো নাপায় পিন্ধিবলৈ, একো কাপোৰ কানি, ইফালে কিবা খোৱা বস্তা কিবা কিবি একদম একোৱেই নাই, পুৰা গোটেই শেষ হৈ গ'ল। চৰকাৰবিলাক ফালে কি খুজিব বিচাৰিছে আপুনি? আমাৰ চৰকাৰ পৰা খোজাটো মানে মোৰ ক্ষতিপূৰণ অলপ, মা দেউতাবিলাক অলপ সহায় কৰিলে ভাল আৰু কি, এইটোহে ইমান মই খুজিছোঁ। আপোনালোকৰ ফালে কোনোবা অৰ্গেনাইজেশ্যন, NGO সেইবিলাক কিবা কিবি সহায় দিব আহিছে নেকি? নাই, এতিয়ালৈকেতো অহা নাই। অহা নাই। এতিয়াতো ক'ৰবা একজনো অহা নাই এতিয়ালৈকে। কিছু আপোনালোক আহিছে, মই বহুত খুচি পাইছোঁ। আপোনালোকহে কেতিয়া খাইছে জুইটো? শনিবাৰ, আমিতো তাৰিখটো নাজানে, আমিতো লেখা পঢ়া নাজানে। এই শনিবাৰ দিন, এই যোৱা শনিবাৰ দিন। মানুহবিলাকতো একো ইনজৰ্ড হোৱা নাই? নাই। মানে বস্তুটো যিমান আছে চব খাই গ'ল? নাই, চব খাই গ'ল। একো বাচা নাই? নাই, নাই, একো বাচা নাই। ধান চান, নাই, নাই, চাউল গোটেইখিনি? নাই, নাই, একো বাচা নাই। ঘৰটো মানে শনিবাৰ দিনাখন, যোৱা সপ্তাহ 10 তাৰিখ দিনাখন হঠাৎকৈ তুফান আহি কিনে ঘৰটো ভাঙি গৈছে। টিনকেইটা একো ভাল পোৱা নাই, এটাও ভাল পোৱা নাই, চব চিঙা পিঙা হৈ গ'ল, ফাটা চিৰা হৈ গ'ল। আমি দুখীয়া মানুহ, এতিয়া খেতি কৰিম নে আমি ঘৰ বনাম? চৰকাৰৰ পৰা আমি কিবা সাহায্য পালে চৰকাৰ ফালে আমি ধন্যবাদ দিম বুলি আমি মনত ভাবিছোঁ। আমি এতিয়ালৈকে একো সহায় পোৱা নাই, 1 কিলো চাউলো পোৱা নাই, 1 কিলো ধানো পোৱা নাই। আমাৰবিলাক এতিয়া এই টিনকেইটা আমি কিনিবৰ কাৰণেও পইচা নাই আমাৰবিলাক হাতত এতিয়া। এইকাৰণে মৰম কৰি কিনে অলপ চৰকাৰে আমাক সাহায্য দিলে আমি ভাল পাম বা আমি ধন্যবাদ জনাম বুলি আমি ভাবিছোঁ। ধন্যবাদ। Lason ahut sorkar pen akerap kelongji aphan pherangke along lamthe nangningjedun. Lapen rit kepan atum rit me kaibom ahut tomon kethe-o ajok hem me chopi-et. Laso ahem along pe, ri, sang, sok, tharmit, hanjang haihui anta cholaplo pusi ahemphu Bipo Reang nangningjedun. Lasi chotun chodang aphule phukok anta me cholap ajok rong asor isi hini kethondam lapen ape ari ta rong asor si kipisi kachingthang puta ningduk nangchepaklangdun. Lasi sorkar pen asap bak pine ison bak akerap pipajir aphan pherangke atum along ningduk pen nangchiningridun. Sorkar pen kekimpon ahemso sitame prapjin pen kepatangte do-an sitame contractors atum aphan chikim pen nangpatang nangji pusi ningjepon. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonpon iklo. Kurvangthu.